Tes. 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 Shalom. Horas madihita manginang. Namarlas ni roha dinaro dina pesta Natal hita di bagasa sadarion. Alan yang masuk ma rombongan ni perhaladuta doho paditata alanita jakom manasida jong mahita saluhuna. Huria ni tuhata di bagasan las ni roha marpunguduh hita di tikion lahu makamalahon balgani as ni roha ni di batana marsuru anakna nasa sadai gabi haluau ni sadok manusia alani i hupasat hami matuhamu selamat hari Natal madiamu saluhuna ruas ni Selamat hari Natal madihamu saluhutna ruas. Lasma rohata ainungaro si paluahita alani i masih horasan mahita do na dilabungta uhud maddo Immanuel dongat tama demata. Di bagasan uduk dohot serep ni roha, tabahibul marohata marsaur dohot Yesus nong tubui, asatung sikop las ni rohata, mare di mahita, ria mahita sasudi. Belum.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh di hita sada poso-poso, di leho tu hita sada anak, pape tua barana do sogot harajaon, jala bahenonna guarna, si partahi halongangan, ulu balang ni debata ama, saleleng ni lelengna, raja ni hadameon. Edeho kamu masada edenai baru di Jahoba, niak edeho kamu ma Jahoba ala sadok tanon, pajojor hamuma di tonga-tonga niakan aso tumadda, ho humalion nai, di tonga-tonga ni salhut bangso halongangan, akan abinahen nai, marsoba mahamu tu Jahoba, marpahean marha dohoan, akahitir nahamu maradopon ibana, ale isi ni sadok tanon. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang, marroha ama doho tuhami halak pardusa nadangolon, alani dileho kodo anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus, asa persia hami jada dapotan hangeluon marhitesian ibana, namangido mahami nuaing tuho, suruh matod dimna badi turohanami, asa manahak kami saat rodi ujungna di bagasan haporseon nasitong, jala asa martua hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangiho kamu mapati ni debata di pesta Natal saderion imanatar surat di Filipi bidi 2 ayat 12c. Mardonga biar dohot lasni roha ulaho kamu ma halua muna disido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu debata laho mangulaho pati nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaho naho bartu pati mi. Amin.
Di pesta Natal parjoloon tapado pum manguluta tubal gani holong ni tuhata tuhita marhite hatutubuna tu portibion lau suhut tarimangi akam pabahenata naso saurdot tu pakokop nai tamado duk kita manopoti dosata diadopan ni debata ale Tuhan para siroha na sumurung nunga roho tu portibion manopotami madongani hami di sude ngolu nami alai sayolo dobe ganggu hami di padongani ommu uju huadopi hami ragam hamaolan dohot parukilon rodoho tu portibion laho makokopami patuduhon tiruon tu hami asaradi hami mangurupi akan patut urupan alai sayolo do tertutup rohanami manarihon aka nagale dohot namet-met. Say sungguli marohanami asa muba roha dohot pangalahonami asa terparangeho kami pakok pemumi di ngolunami jala lampatarma di hami nasa totong di dongani ho hami manangaha pena masa di ngolunami tangiho mahami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangolu hami amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Ay sono doholong ni rohani debata di portibion. Pola dua anak na nasasadai di lehon. Aso nang magugan na porsia di ibana. Asa hangoluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Hasangapun ma di debata na di kijang. Amin.
hata ni debata turpuk di pesta Natal, imana tersurat di Psalmen 140 lalu, bidusada 114. Haleluya. Puji Majahoba hamu ale akasian banua gijang, puji hamu ma ibana diaka banua gijang. Puji ibana sudi hamu ale aka surusurana, puji ibana sudi hamu ale aka paranana. Puji ibana ho ale matani ari dohot bulan, puji ibana sudi hamu ale bintang aka namar sinodangi. Ikon pujiun nasida magwarni Jehovah, ai madokon ibana jadi tertopa manasida. Jalan ibana pamukat ke nasida rodi salemena, dibahe bersada aturan, jadang halau sasa. Puji Majahoba, hamu ali aka nasiat tanoon, aka binatang ni laut, rodi sudi aka lung. Hamu ale aka dolok dohot sude aka robean, hamu ale hau aka namar parbue, rodi sude hau ares. Hole binatang dohot sude parpaharan, aka dolomit rodi aka pidong naman. Hamu ale aka raja ni tanoon, dohot sude aka bangso, hamu ale aka pangarajai, rodi sude aka panguhum ni tanoon. Ikon pujiun nasida magwarni Jehovah, ai sasada gwarnaido natibul, diatasi hamuletion nai, do tanoon dohot aka langit. Ima sahatna mertua doakan atu mangihun hatani di bata jalan no peopsa. Amin. Tidakku maha porsiot tei songon nahi tidakku nidung atas sah porsiot di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangi doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe asiaton di porbadia adorang soha bubuhon. Ido tuhata natumaon na berni di panghuman ni silatus namati tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu bonotoru dung ditanom namulak mangolu di ari patoluhon nama naik tu surgo lahu hundul tu siamun ni debata Jehovah
Amanai pargogo naso hatu dosani, disimai bana pemulak sogot tutanoon, manghumi halak na mangulu doho namate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, doho dia sisan dosa. Ngulu dosogot daging halak naung mate, doho dia ngaluan. Sunggul-sunggul dihita salu namanginang dung sipul parmingguota di bekasa sadarion patupota do marulaon nabadia. Napaduahon marsogot di hari Selasa tanggal 26 Desember pukul 10 pituip patupon ni huriata do lima pesta Natal paduahon laos di sido pasaton ni huriata desa tuaka amaina nama balu dohot tu anakon naso marama dohot naso marina. Songonima titing namasa sipatokoson juga sesedarion.
Dameni di batana sumurung sian salut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Jumulu mahu pasat tami tabi pesta Natal ta sadarion diamuaka amanami inanami hahanggi pinaribot na adong di luar. Ala dua ca tenda di luar di go kido. Selamat Natal ma di hamu damang do dainang. Na dibagas paimajo. Jalau pasat tami mas selamat Natal nami Tuhan makadamang dainang anggi pinaribot na dibagasan. Selamat Natal ma di hamu. Tapi enggak semua. Sepertinya mereka ini penuh dengan masalah. Selamat Natal Madihamu. Biarlah kehangatan ini kasih Tuhan senantiasa meliputi orang yang mau datang ke kandang domba. Firman Tuhan yang melawat jemaat yang dia kasihi, hatani di bata di minggu tak sadario, imadilas ni rohata pesta parjulu, Natal, imanatar surat di Evangelium ni si Lukas bidudua. Mamuka maisean ayat 15, rodi ayat 20. Jala dinalawi aka suruh-suruani sian nasida dopak gijang. Masih padohan maaka parmahani. Beta mahita tubit lehem taida mana masaon. Na pinabotohon ni Tuhan itu hita. Jadi hato manasida lautusi gabi jupangsa si Maria dot si Joseph dohot poso-poso inapea di panggagatani. Asadung di ida di bari tahun nasida ma buah-buah. Naung dia tahun tu nasida taringon. Tudak dan naki. Jadi sudi nau begesa longang bedo sialana hina tahun ya kaparmahani tunasida. Ia si Maria di peop dohatai sudina jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mula doa kaparmahani di pasangap jala di papuji-puji do de bata ala ni sudi nabi nege jala nani ida nasida songon naung diatahoni tunasida ima yanggo sahat. Dia mau kadamang dainang hanggi do pinaribot mola tapayutihut sinabudari di Parpunguan Bodari pesta Natal umum napinatupa di Sandok Huriana HKBP tung memang soi nama bilangan nak jalada kebilangan do jari-jariku hatoropan alai molonunga sahatu tanggal 25 di dia do akasituan natoropi. Mereka mendengar suara yang disampaikan oleh malaikat. Ketika malaikat menyapa para gembala yang ada di ladang Efrata. Puji Tuhan, sebagian besar mau mendengar dan mau datang ke kandang domba hari ini. Tetapi di manakah sebahagian dari mereka? Apakah mereka hanya tinggal di ladang Efrata? Apakah hanya mereka tinggal di gurun itu, di ladang itu? Kasihan, kedinginan nanti di Efrata terus mereka. Dan kalau kita melihat dan kalau kita merasakan apa yang terjadi pada malam hari itu.
apa yang terjadi adalah di luar daripada kemampuan kita. Tetapi itu adalah kekuatan yang luar biasa dari Tuhan yang terjadi, yaitu kemesraan ini jangan cepat berlalu. Kalau memang cinta kasih Tuhan itu menghangatkan kembali persekutuan di antara sesama ciptaan Tuhan. Jadi apa yang kita lihat? Yang pertama dari pesan Natal, dan itu menjadi pesan Natal PGI dan KAWI. Di ayat di 14 dikatakan, jala dido diat 10 pati hasangapon ma di batana di gicang. Kemesraan itu jangan cepat berlalu bila jangan kau ambil yang bukan kemuliaan. Jangan coba-coba mengambil kemuliaan Tuhan. Baik kau di tengah-tengah jemaat, baik di tengah-tengah keluarga, jangan ambil. Itu hanya milik Tuhan. Milikmu apa? Damai di bumi bagi orang yang berkenan kepadanya. Itulah yang diberikan kepada kita manusia. Supaya kemesraan itu jangan cepat berlalu. Supaya kehangatan cinta kasih itu senantiasa meliputi persekutuan yang indah itu. Apalagi kan orang Batak suka untuk berkumpul. Tetapi yang pertama pesan Natal tahun 2023 ini, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Dan damai sejahtera itu milik kita. Jadi pulang dari Natal ini jangan nggak damai sejahtera nanti hidupnya. Sepulang dari pesta ini aku berdamai sejahtera. Ikon hidup toh. Unang mulaan nosian pestaon piri-pirion. Ya, tahu mak lupa hom maidah akan asalpui. Nga lau jonok nama salpu tahun naburuki. Unang sapa ingot-ingot be aha bajuku nari minggui. Karena memang bagaimana kehangatan cinta kasih Allah itu bisa meliputi kehidupan persekutuan kita. Yang kedua, apa yang terjadi di kandang domba itu. Ahana masa di kandang domba itu. Apa yang terjadi di sana Bapak Ibu, saudara-saudaraku semuanya. Ada di sana suatu kerinduan yang tanpa harus membuat lebih dahulu panitia. Ataupun lebih dahulu membuat suatu simposium, kesepakatan dan lain-lain. Tetapi ada di sana kerinduan, yaitu Beta Mahita to Bethlehem. Ada di sana kebersamaan. Kebersamaan bukan berarti harus bersama-sama. Kebersamaan itu bukan harus seragam. Tetapi kebersamaan itu adalah yang dipersatukan oleh kehangatan cinta kasih Tuhan dibagi orang yang mau mendengarkan itu. Mana mungkin bisa sama. Tetapi kenapa mereka bisa bersama? Para gembala, Yosef, Maria, dan di sana juga Yesus di palungan. Arsugari marsita dan nasida jenuaing dia hutata songot dia do nomor 3 maho salosai mahita. Karena memang kehangatan cinta kasih itu melampaui dari apa yang ada pada kita. Para gembala juga itu tidak sama. Yang walaupun mereka sama-sama dicap sebagai orang yang tidak berguna. Orang-orang yang berdosa. Tetapi dalam kebersamaan itu mereka luar biasa. Beta Mahita dan disukun
bohado, adong do snack, adong do dia, alai manigor borhat do nasida. Jadi kebersamaan itu, kemesraan itu jangan cepat berlalu, karena memang kita diliputi cinta kasih Tuhan kepada kita semua. Jadi hidup bersama itu nggak harus sama-sama. Suami sama istri nggak harus sama-sama. Ya cukup di rumah sama, oke. Ke arisan oke. Ke gereja juga harus dong. Kan gitu ya. Tapi nanti kalau pergi suami, Pak, kita harus sama-sama. Ya selesai kita, Pak. Bapak Iman no CCTV itu sih. Karena apa? Karena memang kehangatan cinta kasih itu adalah mempersatukan. Yang ketiga, pesan Natal ini adalah mempersatukan. Coba Bapak Ibu, coba bisa kita bayangkan enggak ini Joseph, Maria ini yang sedang bergumul luar biasa ini, mereka harus bersama duduk dan melihat Yesus di palungan itu. Kalau memang cinta kasih Tuhan itu adalah mempersatukan. Yosef mau menerima Maria apa adanya. Maria begitu juga menerima Yosef. Tetapi ada satu hal yang luar biasa, dan ini terkhusus bagi perempuan. Dan inilah sesuatu inner strength, inner beautiful Maria. Makanya selalu nama Maria itu kenapa selalu cantik. Padahal dia pakai bedak, hanya bedak Viva nomor 5, tetapi dia cantik. Kenapa? Hal inilah kita lihat dari Maria. Kalau memang ia si Maria dipeok dohatai, di pahusor-husor di bagasan rohana. Zaman now, hati-hati perempuan. Ada sedikit buat di Facebook, buat di Instagram, lagi galau, pret. Hati-hati terlebih kepada kaum perempuan dan kepada kaum ibu. Kau adalah tiang doa di tengah-tengah rumah tanggamu. Bayangkan kalau gereja ini tidak ada lagi tiang. Hodo parsodu bolun, hodo parsodu naburju, hodo parsodu namaroha di tengah-tengah di bagasi. Dia tidak sampaikan itu ke luar sana. Dia tidak sampaikan apa yang terjadi pada dia. Dia tidak warawiri kemana-mana. Alai. Dia simpan di dalam hatinya. Dan dia renungkan. Coba Bapak Ibu, apa yang terjadi kalau ketika para gembala itu datang. Lalu Maria merepet-repet, kapan pulangnya, nggak ada roti di sini dan seterusnya. Selesai. Hal ini kita lihat kepada kaum perempuan itu. Kalau memang Tuhan menginginkan, Tuhan menghendaki memakai engkau dalam untuk memberitakan Injil itu. Praise the Lord. Terima kasih Tuhan. Inilah hambamu, pakailah aku. Maria tidak fokus kepada penderitaan yang dia alami. Dia tidak fokus kepada pergumulan yang dia alami. Tetapi dia fokus akan kehendak Tuhan. Jadi peranan seorang ibu di dalam sebuah persekutuan, menjaga kehangatan, kemesraan ini jangan cepat berlalu. Begitu luar biasa. Amin.
Jadi anon molo mula anon beta mamang tak ide mana masa na pinabua ni padita semar matai. Pulang juga nanti udah ada Pak ya, mardamela kita. Mula mula nasian pestaon mula maita teh inang sorry pada. Mula muruk peau na piga arion ala mangida adiga dosidung sasa mi. Lu jadi bapak ini imahum do landa asingnya teh. Ya itulah. Dari sanalah terpancar inner strength, inner beautiful, ketika dia mampu mengelola apa yang ada dan yang terjadi, yang dia ada di dalam hidupnya, dan di buah-buah tuluaran. Obar tu topik ni minggu tasadarion di ipesta tasadarion saluhut bangso pasangap uhud memuji di bata adalah kepentingan kita untuk memuji Tuhan. Jalan di ayat na mangihut mula doa kaparmahani dipasangap jala dipapuji-puji do di bata ala ni sasude na binege jalan nani ida nasida songon naung di tahun itu nasida. Pulang dari pesta ini jangan katakan kepada orang lain kok baju eda itu aja tahun yang lalu itu juga. Selesai itu semua. Beritakanlah berita kesukaan, sampaikanlah good news, sampaikanlah berita sukacita. Kalau memang aku bukan siapa, tetapi Tuhan mau datang menyapa dan bersama aku. Itur tabu kita nomor mingguan, itur tabu kita nomor pestaon. Ise marwah kita. Maulah si Jakob didok, songon geani si Jakob loh didok para pesalmedi. Kita tidak ada apa-apa, kita tidak berarti, tetapi kehangatan Kristus itu membuat kita from zero be hero. Kehangatan cinta kasih di tengah-tengah persekutuan, di tengah-tengah keluarga, membuat siapa yang lupa akan para gembala yang tidak diperhitungkan kehidupannya, yang siapa orang yang menginginkan kehidupan gembala. Kalau Tuhan menginginkan from zero be hero, itulah kekuatan cinta itu, kekuatan kasih itu, kehangatan itu di tengah-tengah rumah tangga itu. Gabi ditada tomorrow ma de matado. Nah, si pujion jala Kristus nah sorang di barani pinahani i masih balua. Nah di borhos. Kalau bahasa Indonesia kurang enak, kurang mantap. Yang dibungkus di dalam kain lampin. Mau bahasa Batak di borhos. Jadi naso mengatusi bahasa Batak nanti tanya sama mertua apa itu boros. Songoni do najuluho di benatorasmu. Di borhos di hokop barita nauli itu hani di bagasan ngoluna sehingga dia merasakan kehangatan daripada Tuhan itu. Nah di benya manginang asa di namar pesta Natal kita na perjulu tak ingot mah ikon borhat doa mabuan barita nauli. Hidupmu itulah barita nauli. Tuhan sedang memberikan waktu kepada kita menoreh Injil di dalam kehidupanmu. Syukurilah itu. Siapakah aku ini? Engkau pakai untuk menoreh Injil di tengah-tengah dunia ini melalui hidupmu. Pinujian di wata damema di tanoon amen martanian mahita. Itu ada di bata cahu ba ise mahami Tuhan ubena di topot to. Daholan holong mido na mangucar ho Tuhan asaroho jalamian di tonga-tonga nami jala mangurupi hami Immanuel.
Idu tutu Tuhan di pasan ata marhite aka suru-suruan doa kaparangani. Dan mandong mo lo pajupang hami rapon ho jalaho rapon hami sidung ma aka hamaulon sidung ma aka persoalan dapot ma aka nasinita alai marhite Immanuel margugu mahami Tuhan dina tartuk tuk tugomu mahami dina tinggang ari dohot udan odi honom muhami dina marsahitami Tuhan ho mamadauni nang songoni molo adong hamaulon Homa Tuhan namanukuli lumobi ma akarwas ni huriam natongan di bagasan parsahiton ali Tuhan dauni ma edo tutu yanggo pesta Natal ialah pesta pemulihan Tuhan telah pulihkan semuanya itu melalui kehadiranmu di Bethlehem di baini Tuhan tu ma pasaton namanya karwas ni huriam natongan di bagasan parsahiton di rumah sakit nang di bagas nasidape akarwas ni huriam na di bagasan hapugusun nang songan di aka persiajaran doa aka pergumulan ali Tuhan saya tatap ma jala asiroham lehononmu pasu-pasum nang di ngulu nasida ale molo di bagasan paru kilon dohon aka maulon di ngulu do Tuhan saya tatap ma haru pardusa haru Tuhan nama ngaliai ho diho kodo Tuhan disesa kodo Tuhan asiroham molo adong akaruas ni huriam na di bagasan hurungan molo adong ruas ni huriam na di bagasan akahajaton na asiroham saya lehon matiki saya leon maparhusoran asa muba manian rohana asa dapot na nang hanguluan go lasini roha boy pajupang tua katiki nami atong tuhoma pasaton nami saluna kaperdalanan panggul meton nami saluna pemujian nami di pesta Natalot Tuhan gabi puji-pujian madiadupanmu amin mari demahita uhud papungu pilihan tujulu
Martangiakon ma pelea taun tu debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banwa gicang. Odo haroruan ni saluhut sel leonadinggan do nasa ulibasa na molitus. Kupasata mi masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulo na rajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asa lam hutada hami gudang mislen leon mitu hami. Asa lam gir-gir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata na toktong na sumarmula na sumarpasohotan. Kupuji hami maho ala saut sudi tahim. Naung senakapmu adorang so marujahan dope asyanganon. Nang tarabak sibu disakapmu dang sudat tahim na badiai di bendusanami. Ala ni holong ni roham na balga na sohadudu ani. Di beni mauliate maruhanami tuho. Ala naung saud sakapmu. Ima parsurum di anakmu gabi si palua jala si pangulu di hami. Asa malua hami sian dosa. Amatian dohot sian uhum. Jala masohot kami mangulaun dosa ope. Saya si maruham di hami. Tugiyok mahami tu anakmu. Saya bain mahami gabi si luam tu ibana. Asa upani halu jaun nahami. Ala natinon na nabirniti. Dohot hangaluton humok kepami. Asa ibana na punahami jalahami na puna ibana. Saya sungguli mahuriam. Sadarion asa diingon habalgon mudot aroro ni anakmu gabi jolma. Lahu pangulo kami pardosa. Saya sungguli maakaparhaladu di huriam. Mamaritahon barita nauli itu selalu talak. Naung patar hasangaponmu. Jalan naung jupang dame dohot hasonangan. Selehon mapitu na ukap tu halak sipilibigu. Do tu parugamo na asing. Asa rona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Saya rajai masalut raja. Don akasuruan na. Asa dimoto na sida naung dileko raja. Jala Tuhan na sumurungi. Rodi sa leleng ni leleng na. Saya lehon gugu tu akana di bagasan pangujunan. Apuli akana marsak. Jala palua akana tar gugut. Saya tatap jala odingi aka napina buru-buru ni hala ala neguarmu. Saya dongani jala pasu-pasu hamis sudi. Akana magudang rodi dak dana di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman amin ini banua gicang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai roma harajaonmu. Sai saut malomoni roham di bono tongon songona di banua gicang. Leon matu ami sadarion hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami. Songon panesan nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangucunan. Palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramuti Tuhan di batama. Disodakon Tuhan di batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutotim. Barjolo adorang so tak uduti dohot ulon nabadia mangulun mahita satokin apala 5 minut jala pinangido matuhamu aka dongan parhalado abu akamu maaik si tiu-tiu si pasa atau tatu akaruas nama uas buah kamu amanginang akadongan parhaladu atek buah adong akaruas ni huriata nama uas.
Itu kenapa? Mohon perhatian kepada Bapak Ibu, Tuhan Muhammad Amin Nami, napuna mobil nomor plat B, sada sia 5 WCR asa di Papida ala adong naing keluar. Sahalinai pinang idoma tuhita saluhut namanginang, napuna kendaraan B, sada sia 5 WCR asa di Papida ma ala adong tetangga nasida nomor mobilun naing mulak songonima informasi asa marsiat tusuk kita amanginang mau lihat. Tes. Ala sotok kinai lau masuk nama tekita lau marlon nabadia. Pinangido ma tuhita saluhu namanginang unang benyan keluar masuk. Asa ditutup ma pitu kiri kanan do belakang asa unang keluar masuknya kita. Jala tu naso doho do pesidi dang pola doho mengikuti marlon nabadia. Salinai pinang idoma tuhita salu namanginang molotung nadoho dohita maron nabadia asa hudul mahita di nganat tabe asa tertib kita unang benyana dong keluar masuk asa ditutup pitu kiri kanan tua kadongan pemerhati donga perhalado asa sigak mahita laho manutup pitu dohot mengatur honak kadongan asa hudul bema di nganan nabe ala lau masuk namanya satok kinai marulon nabadia. Songonima pina botohon asa marsiat tusak kita manginang mau liate.
Dia muaka manami nanami asa masuk mahita tu ulaun nabadia pinang hidu tu hita asa tapasonang ma di hudulat tabi. Kami mengharapkan sekali kepada Bapak Ibu, saudara-saudara untuk kita menduduki tempat duduk yang ada dan mari kita teduhkan hati kita martangiang mahita di bakasan rohatagan. Amin. Nama dohoti ulan nabadia atau yang mengikuti perjamuan kudus naparjulu imana porsea di hasil sanidusa napinatupa ni Tuhan Yesus yang percaya akan pengampunan dari Tuhan Yesus. Napaduahon ima naradi manisa dosa nidonganna yang bersedia untuk mengampuni dosa saudara-saudaranya. Yang ketiga, mereka yang dapat untuk mengikuti perjamuan kudus adalah yang telah naik ke sidi atau naung makatidakon haporseaun. Yang keempat, mereka yang tidak terkena dengan ruhut parmahanion pamicangon nihuria atau yang terkena siasat gereja. Jadi demikianlah mereka yang dapat mengikuti dan yang tidak dapat mengikuti perjamuan kudus. Yang terkena dengan RPP tidak diperkenankan untuk mengikuti perjamuan kudus. Mari dimahita sian nomor 152 ayat sada. Yesus namamu orsan dosa diportibion panonunami. Yesus namamu orsan dosa diportibion dohot rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangiang mahita. Ali Tuhan di bata para si rohana sumurun amanami na di banua gicang. Asi roham topot mahamina pungudison. Andorang hupanga kami anon parpadanan nabadiai. Lehon mato di parbadia tuganup ami. Asa ditubuhon na porsion na manghulu di hami. Asa pos si tuturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop pami. Pargugui mahami maswadahon diri nami. Asa taruto kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuh na porsion na manghului. Saya taiti rohanami. Asa lamalungun hami tuban wagicang. Asa saya masihol hami. Pai maimaon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hitaka naung pinarhamaul ni debata. Tasakapin waing mangaton perpadanan nabadiai. Dibaheni tatibang majumulu manang natau hita marulan nabadia. Asa unang hona manang ise siak kitaun. Ai holan na uduk roha.
Jala nama soli rohana ala ni pabahenan na nasuture. Jala nama nopoti dosana. Jala na porsea di asesan ni dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tahu mangaton perpadanan na badiai. Alayakan adohot marulaw na badia. Unang bedio loy sibulis. Unang bedi dati mardosa. Tung padaw hamu ma rohamu nasiani. Tung gotapok kamu ma hosom dohot lati ni roha. Alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus nong mate jalanang mula mangulu humokop hamu asa tahu hamu mangaton perpadanan nabadiai. Di baheni tata kasih majolo rohat tabe jala alusi hamu ma sukun sukunon jongjong mahamu salu. Di parhatu rohamdo alak pardu sahosian hatu tubum don ala ni pangalausim di patik ni di bata molo di parhatu roham dok ma olo namarsa doroham ala dosami jala dipangidu roham neng malua konwaeng sian dosam molo songoni roham dok ma olo di parhatu tu rohamdo nang ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon pangulon pardusa ibana nang mate dot mula mangulu humokopo mamorsan jalamanisa dosam molo songoni di parhatu tu roham dogma olo olo dohomang gotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha aku ni olo dohomar dinggan dohot hala na mangarsaki ho jala na olo dohomanisa dusa ni donganmu songon na pinangido ni roham sesaun ni di batas sude dosam molos songoni roham dogma olo atong tapa uduk bi marohamta jala tatopoti masudi dosata ihutok kamu matangiangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan di mata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ayut-jut hulau si hami patikmu. Tama dohona ummu hami nuaing dot sugud. Molo balasononmu tuhami hobar tupabahenan nami. Alai ala ni gudang ni asi do tolong ni roham don ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung ni lehonmu humakopami ala ni i umbahen nahum hami mangidu tuho asima roham di hami saya jalo mahami saya se sama sudidu sanami jala lehon ton di parbadia tuhami asa margugu hami mangalo nasa dosa don mangulahon no Bartulomo ni roham saliling di tanoon dopehami. Amin. Atau ngamuakan nama nopoti dosa muna jala mawas liasi ni rohani debata. Saya sahat matuhamu na hinaha porsion muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nungasisa saluhud dosa muna. Mar hite-hite guarni di mata ama dohot anak dohot todi parbadia amen alia manami na di banwa gijang sai pinarbadia maguarmu sai roma harajaunmu sai saut malomoni roham di banwa tongon songon na di banwa gijang lehon matuami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesanami di dosa nidongan namar dosa tuhami una kami tugion tu pangucunan palua mahamisian pangago ai hodona punara jaun don agugun rodi hasang hapon saliling ni lelengna amen hudul maham marede mahita.
Tangio kamu matona ni Tuhan Yesus, laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus kau sagu-sagu borginai, ujutar jehe ibana, didok mau liatin, dumi di ponggoli mai, di parlehon matuaka sisianna, uhud ma didok, jalo hamu ma, jalapangan ma, dagik kudui, nani leo tuhamatean, umok pang. Baik kamu masomoni, main parningotan muna diau. Jaladung Sunda sidia mangan, dibuat ma panginumani didok ma mauliate, dongin didok matuna sida, jalo hamuma, sude hamu manginum siani, ia panginumanon, pada naik baru maun marhite-hite mudar, nani usehon mokop kamu, main hasesan dosa, sai baik kamu masomoni, main parningotan muna diau. Atong Roma hamu, nungaradi sudi ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata Roma 7 uhud ma marete. Son maho ane toni
Lasmi roh
Tuhan binar silambi,
Kang biang guru dia Jesus no lumok topau na puna au tung saleleng au mangolu Jesus no na puna au
Mari de mahita sian nomor sia. Puji ma Tuhan di bata, ale todiku, jalan asa rohaku di bagasan mamuji kuarna nabadiai. Puji ma Tuhan di bata, ale todiku, jala unang tung halu pahon dinggan ibasana sudena. Ibana domanisa dosam sudena, jala ibana pamalu makasahitmu sudena. Ibana paluan hosam sian hamaguan. Jala dilihat tu hodinggan bahasa don asini roha. Para si roha. Jala perdinggan bahasa do Tuhan di bata labat tarimas. Jala para si roha godang. Dang dimain tuhita na hobar tu dosata. Jala dang dibalosson tuhita na hobar tu hajatota. Songon asini rohani ama-ama tu akayanakon na dua asini rohani di bata. Dia kana makabiari ibana. Nungatakas di patuduhon di bata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus umokop kita uju pardu sadope hita atong dalam malua mahita nuang sian rimasna dunggabi parpitor hita inorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan di bata Olat nion rodi sa leleng ni lelengna. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marwana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Selamat Natal Manita Horas, Manita masih jalangan mahamu amanginang. Doon akan dilabung patari parhon. Selamat Natal di Sude. Ya. Mari deh kita.